Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Ձեզի հետ են Ձայն-ի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին։ Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս անգամ մը եւս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք օդաչու Յարութ Արթինեանը։ Բարի եկած ես։ Բարի եք։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ ենք, կարօտցանք։ Կարօտցանք, այո, բաւական է, մեր ստուդիոներէն ներս չես եղած եւ տարին գրեթէ հասաւ իր աւարտին։ Այո։ Հիմա մէկ հատ մեզի այսպէս նախ ամառը ներկայացուր, որովհետեւ գիտեմ, որ օդաչուներուն համար ամառը բաւական այսպէս գործի ամիս է, ձեր գործի ամիսն է ձեւով մը, որովհետեւ թռիչքները կը շատնան, թէ Լիբանան, թէ Լիբանանէն դուրս, եւ կարժէ ատոնց մասին անդրադառնալ, ինչպիսի ամառ մըն էր Լիբանանի համար, Middle East-ին համար այս պարագային։ Հիմա, Հուրի, գիտես, այս ամառ եւ անցեալ ամառ Հա, մեծ տարբերութիւն կայ։ Շատ տարբերութիւն կայ։ Մեծ տարբերութիւն։ Պարզ, այսինքն միայն այդ high season-ը, որ իր գործի ամառ չէր, պատերազմի ալ ամառ մըն էր։ Մանաւանդ մեր, ասենք, գործի մէջը բաւական դժուար էր։ Օրին, գիտեմ, շատ կը հարցնէին, մի քանի անգամ ալ, ամէն օր։ Դժուար էր քիչ մը խօսիլը, շատ չէին ուզեր կրնալ ալ, ասանկ, աւելի մետիայի վրայ բան ընել, որ աւելի չի վախցնեն ժողովուրդին, բայց կրնամ ըսել, որ շատ դժուար էր, մտային եւ ֆիզիքական, փորձեցինք կրցածնուս չափ մենք մեզի, ասանկ, Հերոսներ էիք այդ օրերուն դուք, մէկական հերոսներ։ Շատ, ասինքն, գիտես, միտքը անդադար միշտ կ'աշխատի, նոյնիսկ ճամբան որ կ'երթանք դէպի օդակայան, օդակայանէն դէպի տուն, ապահով է, ապահով չէ, մէկ գիշեր առաջ ինչ եղած է, նոյն օրը ինչ եղած է, օդին մէջն ես, կապուած չես, այսինքն, Չէ, եւ կը տեսնես օդին մէջ։ Որ վերադարձին կը տեսնաս կոր, կը լսես կոր, այսինքն, քիչ մը նեղացուցիչ էր, բայց փառք Աստուծոյ անցուցինք։ Այո։ Յուսանք մէկ հատ ալ այդ օրերը չենք տեսնար։ Աստուած չընէ, այո։ Տենց զգրում ատանա։ Այո։ Իսկ այս ամառ։ Հիմա այս ամառ քիչ մը աւելի լաւ էր, այս ամառ աւելի հանդարտ քիչ մը։ Համեմատաբար, աշակերտները մի մոռնաք, համեմատաբար։ Հիմա չեմ գիտեր թիւերը, բաները, այսինքն որ չափ Չէ, այսպես մթնոլորտը ընդհանուր, այո։ Չէ, լաւ ամառ մըն էր, լաւ ամառ մըն էր։ Կը կարծեմ, որ հիմա Կաղանդն ալ, եթէ որ ասանկ շարունակուի, պէտք է ասանկ աղուոր Կաղանդ մը անցնենք, բաւական լիբանանցիներ, որ դուրս ապրած են, գիտես, ընդհանրապես տօները կը սպասեն, որ գան եւ իրենց, Մանաւանդ Սուրբ Ծննդեան տօնը, այո։ Իրենց ընտանիքները տեսնան, մարդիկ կան կրնայ ալ Լիբանան չեն եկած քանի տարի է, անի ալ կը սպասեն։ Մենք ալ մեր կարգին մեր գործն է, որ, ինչպէս որ կ'ըսենք, սիրած, ասենք, երկու կողմերը իրար միացնենք։ Միացնելը։ Եւ իրենք իրենց, ասենք, ընտանիքին հետ ետ միանան։ Այո։ Հիմա անցնող ամիսներուն, այսինքն ամռան եղանակին, Middle East-ի, այսինքն, ընկերութիւն, իբրեւ օդանաւային ընկերութիւն եւ օդակայան, յաճախ լուրերու մէջ կ'երեւնան, այսքան խճողում էր, այսպէս վարուեցան, զբօսաշրջիկներ եկան, լիբանանցիներ եկան, վստահաբար այսպէս նոյնն էր, չէ՞։ Լիբանանի մէջ այս տարի օտար զբօսաշրջիկ եկաւ, չէ՞։ Այո, անցեալ տարուայ պէս չէր։ Անցեալ տարի աւելի լիբանանցիներ որ եկաւ, որ նոյնիսկ ռումբերուն տակ Լիբանան եկաւ։ Պիտի գայ, այսինքն լիբանանցին եթէ որոշած է որ պիտի գայ, պիտի գայ, չնայած վիճակը։ Ռումբերը կարեւոր չեն իրեն, այո։ Այս տարի քիչ մը աւելի լաւ է, այս տարի քիչ մը օտար զբօսաշրջիկ, տուրիստ, այո։ Այսինքն, գիտես, օտարին համար ես ալ եթէ ըլլամ, եթէ գիտեմ որ երկիր մը պատերազմ կայ, պիտի չերթամ, այսինքն, կեցած տեղս աւելի լաւ է, ինչու պիտի երթամ։ Լաւ որ մենք լիբանանցի ենք հոս, իրաւ, լիբանանցին, ասանկ, քիչ մը խենթ է, քիչ մը աւելի, Ուժ մը ունինք, որ աստուածային, մէկը չի տարբերիր հետը, այսինքն, մենք օդանաւի մէջ, որովհետեւ կը տեսնէինք, մարդիկ երկու օրուայ կու գային, մարդիկ մէկ շաբթուայ կու գային, մարդիկ կը հարցնէինք որ ինչու կու գաք կոր, է, գործ մը կայ պէտք է ընեմ, է, ասի պէտք է, Մամաս պիտի տեսնեմ, հայրիկս պիտի տեսնեմ։ Հա, պիտի գայ։ Պիտի գայ։ Այսինքն, կը կարծեմ որ ուրիշ ոչ մէկ ժողովուրդ կրնայ ալ ասանկ մտածէ կամ ասանկ վարուի աս վիճակի մէջը։ Ինչպէս որ ըսի, հիմա Կաղանդին, եթէ որ ասպէս շարունակուի, կը կարծեմ որ բաւական պէտք է որ լիբանանցի եւ օտար, ինչու չէ, գիտես, հոստեղը միշտ մենք ալ մի քանի տարի եղաւ աս Christmas market-ները որ կայ, festival բաները որ կայ, կը կարծեմ որ պէտք է լաւ ամիս մը, ասանկ լաւ, ճոխ ամիս մը ճոխ ամիս մը անցնենք, այո։ Պէտք է, պէտք է, սկզբունքով մաղթենք որ այդպէս ըլլայ դեկտեմբեր ամիսն ալ։ Լաւ, մենք պիտի խօսինք, ասինք, կ'ուզեմ հարցնել քեզ իբրեւ օդաչու, քանի տարի է հիմա փորձառութիւնդ, ուր հասաւ, եւ մեզի բացատրես որ անգամ եւս, թէեւ մենք շատ ներկայացած ենք, շատ խօսած ենք այս մասին, երազ մըն էր որ իրականացուցիր, եւ վստահ եմ որ շատ մը երիտասարդներ կան այսօր, կամ մանուկներ, դուն փոքր տարիքէդ երազած էիր օդաչու դառնալ, իսկ անոնք, որոնք կը փափաքին օդաչու դառնալ այս օրերուն, ինքը ճիշդ է, որ ամէն մասնագիտութիւն իր դժուարութիւնը ունի, բայց կը կարծեմ որ օդաչու ըլլալը քիչ մը յաւելեալ մարտահրաւէրներով լեցուն ասպարէզ մըն է, չէ՞։ Այո։ Այսպէս դուն եթէ ամփոփ կերպով պիտի ներկայացնես քու կեանքդ վերջին տարիներուն իբրեւ օդաչու։ Գիտես, Հուրի, հիմա, այսինքն սեպտեմբեր, որ ամբողջացուցինք, կարծեմ արդէն վեցերորդ տարին։ Վեցերորդ տարին ամբողջացուցի, որ շատ արագ անցաւ։ Այսինքն դեռ կը յիշեմ։ Ասանկ չէ՞, ակնթարթի պէս։ Մտած օրս, քննութիւնները, այո, առաջին թռիչքը եւ այլն, ասոնք ամէնը դեռ միտքս են, իրական մեզի որ կ'ըսեն արագ կ'անցնի կամ կեանքը արագ կ'անցնի, չես, առաջին 10, իրական անանկ է, այո, դժուար է, նայ, ըսածիդ պէս, դժուար է, դիւրին բան մը չէ, բայց ես, այսինքն, միշտ կը հաւատամ, գիտես, ճապոնցիներն ալ կ'ըսեն, եթէ ամէն մարդ կ'ընէ կոր, դուն ալ կրնաս ընել, եթէ մէկը չըներ կոր, առաջինը եղիր եւ դուն ըրէ։ Այսինքն, չըլլալիք բան մը չի կայ։ Պարզապէս քիչ մը աւելի դժուար է, քիչ մը աւելի դուն պիտի ուզես, այսինքն, հիմա ասանկ, ասանկ կէտեր կայ, բաներ կայ, գրած եմ միտքս, որ ինչ պէտք է մէկը ունենայ իբր անձ, որ կարենաս կամ կը դիւրացնէ քեզի, ըսենք, օդաչու ըլլալ, բոլորն ալ շիտակ են, բոլորն ալ պէտք է ունենաս, բայց ինծի համար, այսինքն, եթէ հիմա հարցնես, եթէ Յակոբին հարցնենք, օքէյ, Յակոբը այսօր թռիչք ունի, այո։ Հիմա չի լսեր մեզի, մեր, բայց թռիչքէն կայնէ մտիկ կ'ընէ։ Թռիչքէն երբ որ վերադառնայ, այո։ Երկուքս ալ միշտ երբ որ ասանկ խօսինք միասին, երկուքս ալ նոյնը կ'ըսենք, որ չի կրնար ըլլալ, որ օդաչու ըլլաս եւ դուն չես սիրեր օդանաւ քշել կամ օդաչու ըլլալ, կամ, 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 կամ։ Գիտես, երբ որ քիչ մը մանրամասնութիւններ, դիթեյլները կը խօսինք, կ'ենթադրենք, որ չէ, պէտք է սիրես։ Այսինքն, չեմ կարծեր մէկը կայ, կը սիրէ առտուայ 4-ին արթննալ, որ գործի երթայ։ Ինչ ուզէ թող ըլլայ գործը։ Ինչո՞ւ 4-ին պիտի արթննաս։ Նորմալ մարդոց պէս 8-ին, 9-ին գնաս գործի երթար։ Սէրը, passion-ը կարեւոր է այս գործի մէջ, շատ կարեւոր է։ Պիտի սիրես, այո։ Կամքը կարեւոր է։ Շատ sacrifices, զոհողութիւններ պիտի ընենք ի նպաստ գործին եւ ոչ թէ ի նպաստ կեանքիդ, ընտանիքիդ, ընկերներու, հակառակն է, հակառակն է, իրենք պիտի հասկնան քեզի եւ դուն գործիդ, այսինքն, պիտի յարմարիս։ Գործը պիտի յարմարի, այո, իրենք պիտի յարմարին եւ ոչ թէ որ գործը դուն պիտի յարմարցնես, պիտի հանես թռիչքներդ, flexible չես schedule-ը ատչափ։ Նայ, աղուոր գործ է, իրաւ, մինչեւ այսօր, այսինքն, երկուքս ալ առաջին օրուայ պէս կ'երթանք։ Լաւ։ Քանի տարի ըսինք, 6 տարուայ։ 6 տարուայ մէջ մէկ դաս որ սորվեցար, շատ կարեւոր դաս մը, որ կ'ուզես երիտասարդները գիտնան։ Գործի, այսինքն, գործի, ասպարէզիդ հետ կապուած։ Պիտի չի կենաս անտեղ, որ ըսես, որ ես ամէն ինչ գիտեմ կոր, սորվեցայ, օքէյ, օդանաւ քշել գիտեմ, բայց շատ բաներ կայ, որ, ըսել չէ, որ թեքնիկ չես գիտեր, շատ բաներ կայ, որ տակաւին պէտք է սորվիս, ասպարէզը շատ մեծ է, նորութիւնները շատ են, հիմա գիտես, օդանաւի ասպարէզը ատչափ ալ օրը օրին բան մը մէջտեղ չեն աներ, գիւտեր չեն աներ, 10 տարին անգամ մը կ'անեն, բայց կը զարգանայ արհեստագիտութիւնը։ Այո, այդ 10 տարուայ մէջ մեծ բաներ կ'ելլէ, այսինքն, ասենք, փոխանակ փոքր քայլերով ըլլայ, շատ մեծ բաներ կ'ելլէ, դուն իբր անձ նախ պատրաստ պէտք է ըլլաս այդ փոփոխութեան, եւ ի միջի այլոց պէտք է դուն շատ լաւ, այսինքն, գիտելիքները շատ պէտք է զօրացնես։ Այսինքն, ես առաջին օրը եւ այսօր կրնամ ըսել, որ այո, իբր օդանաւ քշել, նոյնը կ'ընեմ, թեքնիկ նոյնը կ'ընեմ, բայց 6 տարուայ մէջ փորձառութիւնը որ կայ, կարդալիքները որ կան, քեզմէ հիները, քեզմէ աւելի մեծերը քեզի ցուցմունքներ որ կու տան, դուն ազատ ես մտիկ ընել, մտիկ չընել, դուն ազատ ես աւելորդ սորվիլ կամ չի սորվիլ, անոնք շատ մեծ դեր կը խաղան։ Եւ ես կը հաւատամ, որ ամէն գործի մէջ ասանկ է, այսինքն, ինչ որ ալ կ'ընես, բժիշկը այսօր չէ, երբ որ գործողութիւն պիտի ընէ, կրնայ ալ 100 անգամ նոյն գործողութիւնն ալ ընէ, ամէն մէկ գործողութիւնը բան մը կը սորվի, case մը կ'ելլէ, տարբերութիւն մը կ'ըլլայ եւ այլն եւ այլն։ So, պիտի չի կենաս հոն եւ ըսես, որ ես ամէն ինչ գիտեմ, 5 տարի եղաւ, 10 տարի եղաւ, նոյնը կ'ընեմ, որ ինչ պիտի սորվիմ, որ անանկ չէ, դուն քեզի պիտի առջեւ տանիս։ Այո։ Ան ալ կարեւոր է, որ քիչ մը դուն քու վրադ պիտի վստահիս։ Անշուշտ պիտի վստահ, ինքնավստահութիւնը կարեւոր։ Հիմա մեզի ըսէ ինչ տուեալներ պէտք է ունենայ, այսինքն ինչ չափանիշերու մասին կը խօսինք, մէկը որ կը փափաքի օդաչու դառնալ։ Այսինքն ֆիզիկականի մասին չենք խօսի, կը խօսինք, ֆիզիկականը իր կարգին, ֆիզիկականը իր կարգին, անշուշտ։ Ատ ալ կարեւոր բաներ կան, չէ՞, օրինակի համար, օրինակ, ի՞նչն է կարեւոր ֆիզիկական։ Հիմա բաներ կայ, որ ամէնիս պէտք է ունենանք, չնայած եթէ օդաչու ես կամ օդաչու չես, բայց առողջութեան հետ կապուած, առողջութեան հետ կապուած շատ կարեւոր է, որ, չէ, չէ, լման մարմին, բան չէ, գիտես, քննութիւններու ատեն ընդհանրապէս մէկ, երկու լրիվ օր կայ, որ կ'երթանք եւ մենք առողջական եւ մարմնային լման քննութիւնները կ'ընենք, եւ հոս պիտի ասանկ շեշտեմ, որ միշտ կը հարցնեն ինձ, օրինակ, ես ակնոց կը դնեմ, կրնամ օդաչու ըլլալ, ես, օրինակ, ասթիգմատի ունիմ եւ այլն եւ այլն։ Կայ բաներ, որ tolerance-ը որ կայ կամ Այո, այսինքն աստիճանը, այո։ Աստիճանը որ կայ, զերօ է։ Այսինքն արգիլուած է նոյնիսկ 1 degree եւ այլն ասանկ բան մը ունենաս։ Ատչափ բծախնդիր են, ատչափ ուշադիր կ'ըլլան, որովհետեւ ատ կէտը կրնայ ըլլալ հիմա չէ նէ, 10 տարի յետոյ քեզի տեղ մը հասցնէ, որ դուն ատոր երեսէն կրնայ որոշում մը անես եւ սխալ որոշում մը ըլլայ։ Աչքի տկարութիւն պէտք չէ ունենալ։ Կրնաս տկարութիւն ունենալ, օրինակ, ասթիգմաթի չես կրնար ունենալ։ Ասթիգմաթին աւելի, այսինքն հեռուի մանրամասն բաներ տեսնալ կամ չի տեսնալ, որ ամենակարեւորն է գործի մէջ։ Օրինակ, ակնոցի պարագային, ասենք, տարավես քիչ մը խնդալիք է, բայց, օրինակ, ակնոց կրնաս դնել, բայց, օրինակ, չեմ գիտեր եթէ գիտեն, պէտք է երկու հատ աւելորդ ակնոց պայուսակիդ մէջ ունենաս։ Okay, եթէ դրած ակնոցդ կտրուեցաւ, բան մը եղաւ, չեմ գիտեր, ինչ կ'ընես։ Ինչ կ'ընես, դուն օդանաւ կը քշես, դու պատասխանատու ես։ Պէտք է երկու հատ աւելորդ ունենաս, նոյն, ասենք, նոյն չափերով, նոյն աստիճաններով բաներ։ Ընդհանրապես մարմնի քննութիւնը վերջինը կը ձգեն, որովհետեւ դուն արդէն շատ մը քննութիւններ պիտի ընես, եւ բոլոր երբ որ յաջողիս, վերջինը որ է, որ medical, ֆիզիկական քննութիւնը կ'ընես, եւ հոն չի վերջանար։ Ես ան ալ կ'ըսեմ, հոն չի վերջանար։ Այսինքն, մենք ալ մեր նորմալ, ասենք, առօրեայ կեանքի մէջ, գիտես, միշտ մարդիկ մարզանքի կ'երթան, gym կ'երթան, աս կ'ընեն, ատ կ'ընեն, ուզածդ ըրէ, կրնաս չերթալ, կրնաս ամէն օր երթալ, բայց իրենք քեզմէ խնդրած են, որ դուն առնուազն մինիմում բաները պէտք է, այո, չես կրնար շատ գէր ըլլալ, չես կրնար ծխող ըլլալ, չես կրնար մէկ թռիչքէդ առաջ դուն դուրս ելած ես, ալքոհոլ կը խմես, այսինքն տրամաբանական բաներ են, եւ անոր համար է, որ արդէն մենք տարեկան, ամէն տարին անգամ մը, full ետ քննութիւնները նորէն կ'ընենք, պարզապէս որ իրենք իրենց համար, որ գիտնան, որ դուն տակաւին առողջ ես։ Այո։ Առողջ ես։ Ֆիզիկապէս առողջ ես։ Ասի, ասանք, ամփոփ ձեւով, եթէ ֆիզիկական բանի մասին։ Հիմա մտային եւ հոգեկանն ալ կայ դեռ այս բոլորի մէջ, չէ՞։ Հիմա, նախ պէտք է դուն կարգապահ մէկը ըլլաս։ Այսինքն պէտք է դիսցիպլին ունենաս, պէտք է դուն քեզի կոնտրոլ ընես, որ կարենաս օդանաւը կոնտրոլ ընել, որ, այսինքն ուրիշ, ասենք, սցենարիոներու կամ բաներու մէջ չի մտնանք, ոչ թէ որ միայն արկածներու համար, որեւէ մէկ ատեն, այսինքն գործ մըն է, որ ընդհանրապես օդանաւ քշել ինձ համար բանի պէս է, step-եր են, okay? Քայլեր են, չես կրնար բան մը ուրիշ բանէ մը առաջ ընել։ Չէ, այսինքն քայլ առ քայլ պիտի քալէ, չէ՞։ Անոր համար չես կրնար ցատկիլ, չես կրնար արագ-արագ ընել, չես կրնար, պիտի իրաւունքը տաս, ամէն մէկ քայլ պիտի վերջացնես եւ ետքը միւսին պիտի անցնիս։ So, ասի արդէն քու անձնական, քու դիսցիպլինէդ, քու կարգապահութենէդ կու գայ, գործի հանդէպ եւ հետդ եղող, ասենք, անձերուն հանդէպ։ Ասոր հայերէնը չի գտայ, դժուար է։ Situational awareness։ Ասիկա կացութիւններու գիտակցութիւն։ Այսինքն շուրջդ ինչ կ'ըլլայ կոր, արթուն ըլլաս, արթնութիւնն է։ Արթնութիւնն է, ընդհանրապես որովհետեւ որչափ գիտնաս ինչ կ'ըլլայ կոր շուրջդ, որչափ գիտնաս մենք ուր կ'երթանք կոր, արագ լուծում կը անոր համեմատ կրնաս պատրաստել դուն քեզի, որ, գիտես, անգլերէնով կ'ըսենք, proactive, not reactive։ Այսինքն չենք սպասեր բան մը ըլլայ, որ մենք շտկենք, չեղած առաջքը առնել։ Առաջքը առնել եւ գիտնալ, եթէ ես ասանկ շարունակեմ, ուր պիտի հասնիմ, անոր համեմատ, ասենք, պէտք եղածը ընես։ Ուրիշ բան մը, պէտք է շատ լաւ խօսիլ գիտնաս, խօսիլ եւ ոչ թէ որ խօսիլ, communication-ը, գիտես, օդանաւ մինակ չենք, ես մինակ չեմ քշեր օդանաւ, նախ cockpit-ի մէջ երկու հոգի կայ, հետս անձնակազմը կայ, որ մինչեւ 11 հոգի կ'ըլլայ մեծ օդանաւներում, այսինքն դուն այսօր պատասխանատու ես առնուազն 8-էն 12 հոգի, որ հետդ պիտի աշխատեն։ Եթէ օդանաւը պարապ է, ասիկա դեռ։ Ասի եթէ հետդ պիտի աշխատեն, չենք խօսիր կոր ճամբորդներուն մասին։ So, վստահ teamwork-ն ալ մէջը կու գայ, հիմա չեմ գիտեր որչափ ըսած եմ, բայց միշտ մենք ամէն թռիչքէ առաջ օդանաւ չի բարձրացած, նախ մենք մեր, ասենք, briefing-ը կ'ընենք, մեր այդ ժողովը կ'ընենք, մեր այդ կը բացատրենք մենք այսօր ուր կ'երթանք կոր, մեր օդանաւին վիճակը ինչ է, եթէ special բաներ կայ, օդը շատ կարեւոր է, ինչ կը սպասենք կոր, քիչ մը առաջ որ ըսինք proactive, so մենք կը սպասենք կոր կրնայ ըլլալ 1 ժամ ետք մեր թռիչքէն ասանկ բաներ ըլլայ, ասոնց պէտք է լման, այսինքն, առաջքը առնել։ Եւ վերջինը կամ, ինչ որ ըսինք, պիտի սիրես գործը, պիտի ուզես գործը, այդ emotional stability-ն որ կարենաս ունենալ։ Զգացական կայունութիւն, կարեւոր է ատիկա։ Չես կրնար պզտիկ բան մը ըլլայ վրադ ազդէ, չես կրնար տունէն ջղային գալ, գործիդ մէջ ցցնել կամ գործիդ տեղն է, որ չես կրնար ատիկա անել, անկարելի է։ Այսինքն մի քանի, գիտես, այսինքն, պատմութեան մէջ եթէ նայենք, մի քանի արկածներ եղած են, ետքը անձին կեանքին գացած են, այո։ Բան ըրած են, տեսած են, որ, ինչ գիտնամ, նոյն օրը ինքը բան մը ունեցած է տունը, բան մը եղած է, եկած է եւ հոն, ասենք։ Դիւրին չէ, հա, ամէն ինչ ձգես մէկ կողմ եւ գաս գործ։ Մարդ ես վերջավորութեան, բան չենք, եանի, կոճակ մը չէ, ասենք, որ գործիք չէ, մեքենայ չէ, հապա։ Ասոնք ամփոփ ձեւով, լաւ կ'ըլլայ, եթէ ունիս, եթէ չունիս, աշխատիս որ ունենաս, որովհետեւ ասոնք ընդհանրապես բաներ են, որ կրնաս, այսինքն կրնաս աշխատիլ քու անձիդ վրան, որ ունենաս։ Այո։ Լաւ, Յարութ, հիմա մենք գիտենք, որ, այսինքն, առիթները ատքան ալ, այսինքն, ճոխ չեն։ Ամէն անգամ չէ, որ առիթ կը ստեղծուի recruitment-ի։ Այսինքն, ամէն անգամ առիթ չէ, որ Լիբանանի մէջ առիթը կը ստեղծուի երիտասարդներու, որպէսզի երթան դիմումներ կատարեն։ Հիմա մեզի պիտի բացատրես դիմումները ինչպէս կը կատարուին եւ այս անգամ ինչն է, ինչի պէտք ունին, որպէսզի մեր ունկնդիրները, երիտասարդ, երիտասարդուհի, թերեւս ծնողները կը լսեն եւ գիտեն իրենց զաւակները, իրենց ուղղութիւն տաս։ Ինչպէս պիտի դիմեն, ուր պիտի երթան եւ ամենակարեւոր ինչի պէտք ունին։ Okay, հիմա ես ինչ որ, այսինքն, պիտի բացատրեմ, Middle East-ի Middle East-ի մասին է, անկասկած, պարագային կը խօսենք, որ ոչ թէ համաշխարհային։ Չէ, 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 մենք Middle East կը խօսենք։ Ուրեմն ինչպես որ ըսիր, Հուրի, ընդհանրապես ամէն տարի չէ, որ ըսենք, աս առիթը կու տան, որ recruiting որ կ'ըսենք, կ'առնեն, պաշտօնի առնելու, ըսենք, նոր pilot-ներ, երիտասարդներ առնեն եւ բան ընեն։ Բախտաւոր ենք, որ աս վերջին մի քանի տարին տարեկան մէկ անգամ արդէն աս առիթը կը տրուի կոր, եւ մենք կը փորձենք կոր։ Անցեալ տարի ալ եղաւ։ Անցեալ տարի ալ եղաւ, մենք կը փորձենք կոր, ես եւ Յակոբը, կրցածնուս չափ լուրը տարածենք, քաջալերել, հայ օդաչուները, որ հայ, այո, երիտասարդ, երիտասարդուհիներ, ինչու չէ, մեծ, անշուշտ, անշուշտ, աղջիկ եւ տղայ, մեծ թիւերով, եթէ որ կրնանք օգնել, դիմեն եւ մեր թիւը շատցնենք։ Անշուշտ, անշուշտ։ Տուեալները դժուար տուեալներ չէ, բայց ի միջի այլոց ամէն տուեալները եւ ամէն մանրամասնութիւնները կրնան Middle East-ի website-ին վրայ, careers section-ին տակը։ Մեզի քանի մը հատ ըսես, որպեսզի պատկերացում ունենան։ Բաներ են, որ արդէն, այսինքն, պարզ համալսարան, որ, այսինքն, պէտք է լիբանանցի ըլլայ։ Հաստատ։ Պէտք է վստահ, այսինքն, ոճրագործութիւն չէ ըրած, բան չէ ըրած, պէտք է մաքուր ըլլայ թուղթը, որ աւելի դիւրին ըլլայ, okay, պէտք է medically, այսինքն, առնուազն fit ըլլայ, ետքը վստահ բոլոր քննութիւնները կ'ընեն, եւ պէտք է դուն պատրաստ ըլլաս, որ քեզի, այսինքն, training-ներու պիտի ղրկեն, medical բաներու պիտի ղրկեն, որովհետեւ դուն կրնաս չուզել եւ ուզել, բայց աս պարագային քեզի, օրինակ, թուղթ պէտք է ստորագրեն, որ տարիքը պէտք է 18-էն 28 ըլլայ։ Այսինքն համալսարան չգացած։ Համալսարան չգացած կրնայ դիմել, բայց առնուազն պէտք է BA մը չունենայ։ Ինքը պսակաւոր արուեստից վկայական։ Չէ, չէ, ինքը ինչպէս կ'ըլլայ, ինքը ընդհանրապես կը նախընտրեն, որ BA ունենայ։ Եթէ որ չունիս, կ'ըսեն, որ եթէ երկրորդ տարիդ է եւ դուն տակաւին մէկ կամ երկու տարի ունիս, նորէն կրնաս դիմել եւ կրնաս ընդունուիլ, բայց օրինակ քեզի կրնայ ալ առաջիններէն չըլլան, որ ետ կը ղրկեն, միւսներուն, մինչեւ որ դուն վերջացնես, այո, անանկ կ'ընեն, ատ ձեւը կայ, բայց ընդհանրապես դիմողները 22, 23 կ'ըլլան, արդէն որոշ, այո, մինչեւ ե՞րբ։ Մինչեւ 28-ը։ Մինչեւ 28 տարի կրնաս դիմել։ Նոյնիսկ եթէ, ես անոր համար կ'ըսեմ, օրինակ, համալսարան վերջին տարիդ է, վերջին semester-դ է, նորէն շատ հանգիստ կրնաս դիմել, որովհետեւ արդէն այդ քննութիւնները որ պիտի ընես, անոր համար իրենք տարիքը բան ըրած են, այսինքն, եթէ որ ընդունուիս այսօր, եթէ գալ ամսուընէ մուտքի քննութիւնները որ եթէ ընես, արդէն 7-8 ամիս միայն մուտքի քննութիւն է, արագ չէ, այսինքն ժամանակ կ'առնէ։ Այնպէս չէ, երկու տարիէն օդաչու պիտի ըլլաս, այդպիսի բան գոյութիւն չունի։ Ժամանակ պիտի առնէ։ Մնացած բան, օրինակ, հասակը պէտք է 170 ըլլայ տղոց պարագային, 168 ըլլայ աղջիկներու պարագային։ Եւ, այսինքն, աս BMI-ը որ կ'ըսեն, կշիռքը հասակին համեմատ, պէտք է նորմալ ատ իր range-ի մէջ ըլլայ։ Այո, այո, այո։ Մնացածները հետո կու գան, այսինքն, մանրամասնութիւններ են այլեւս եւ կրնան դիւրին բաներ է։ Հիմա կարծեմ բանը կը հետաքրքրէ աւելի իրենց, օրինակ, deadline կայ, քանի կը նայի եւ այլն եւ այլն։ Հիմա անոնց մասին խօսինք, որ, այսինքն, ուր պիտի դիմէ, եթէ օրինակի համար հիմա ինքը պիտի լեցնէ աս դիմումնագիրը website-էն, դիմումնագիրը website-էն լեցուց օրինակի համար եւ ղրկեց։ Հիմա իրեն պատասխան պիտի, այլեւս email-ով կը սկսի։ Առաջին քայլը ի՞նչ կու գայ իրեն։ Ըսենք որ պիտի ընդունուեցաւ։ Ի՞նչ կու գայ։ Առաջին քայլը նախ մինչեւ դեկտեմբեր 8-ը, այսինքն մենք ունինք Մինչեւ ժամանակը ե՞րբ է դիմելու։ Մէկ ամիս, երկու օր։ Դեկտեմբեր 8 կը վերջանայ։ Կը վերջանայ։ Մինչեւ դեկտեմբեր 8-ը ունինք, որ դիմենք։ Դիմենք։ Անկէ ետք, բայց դիմելէն յետոյ շատ արագ կ'ըլլայ։ Դեկտեմբեր 22-ին, որ երկու շաբաթ յետոյ է, 14 օր յետոյ, առաջին քննութիւնն է արդէն։ Ի՞նչ քննութիւն։ Առաջին քննութիւնը ընդհանրապես ամենադժուար քննութիւնը կ'ըլլայ եւ ընդհանրապես մեծամասնութիւնը, որ դիմած կ'ըլլան, հոն դուրս կ'ելլեն։ Այսինքն մաղէ անցնելու տեղն է, չէ՞։ Այսինքն կը դիմեն ընդհանրապես, մեր ատենը մօտաւոր 1300 հոգի էինք, արդէն առաջին քննութենէն յետոյ 800 հոգի դուրս կ'ելլէ։ 800 հոգի։ Անանկ է։ ամենադժուարն է, թեորի, թեորի է, թեորի։ Էյուբի կ'երթանք, 1300 հոգի սրահի մէջ նստած կ'ըլլայ, քննութիւն, քննութիւն կ'ընես, առտուայ 9 մինչեւ երկուայ 6, math, physics, ability, IQ test, անգլերէն, գրել, TOEFL-ի նման բաներ, արագութեան, speed test եւ այլն, figure-ներ, ասանկ, figure, what's next եւ այլն, ասանկ բաներ։ Գիտես, կորոնային աս խաղերը, որ ատ style բաներ են, բայց կը վճարես աս քննութիւնները։ Այո, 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 այո։ Քանի կը վճարես։ 500 դոլար է։ Պիտի տաս դուն 500 դոլար, որպէս աս քննութիւնը։ Աս քննութեան մասնակցիս, հիմա 500-ը լման քննութիւններուն համար է, բայց որովհետեւ կրնայ ըլլալ մարդիկ առաջին քննութենէն չյաջողին, անա մէկ կ'ըլլայ որ դուն ատ քննութեան միայն 500 տուիր եւ չյաջողեցար։ Բայց ընդհանրապես առաջին քննութիւնը անցնիլն է, արդէն 50 առ 100 դուն դժուար բաժինը անցուցիր։ Մնացածը հերթաբար ամիս առ ամիս բան կ'ըլլայ։ Կ'ըսենք ես, իսկ ուսումը դուրսն է, չէ՞։ Այո, ուսումը Սպանիա է, մօտաւոր 1 տարի 3 ամիս, 1 տարի 4 ամիս, եւ ետ Լիբանան կը վերադառնանք, հոս ալ 6 ամիսի չափ, ասենք, ետ training կայ, բան կայ։ Ամենը, ամենը, ասենք, եթէ պիտի հաշուես, 2 տարի չափ կ'առնէ առաջին օրէն մինչեւ որ նստիս եւ օդանաւ քշես, քսես կամ թռիս։ Իսկ ֆոնդեր կան, այսինքն օգտակար ըլլալու, ինչպէս կրնան։ Այո, անցեալ տարի չի կար։ Այս տարի ետ սկսան, անոր համար է որ կ'ուզենք աւելիով քաջալերել մեր երիտասարդներուն, որովհետեւ գումարը, այսինքն պարզ համալսարանի գումարն է, ասում չեմ, անկեղծ այո, չեմ գիտեր ինչ եղաւ, այսինքն ինչ եղաւ կրթաթոշակները, գումար էր կը կարծեմ, հիմա չեմ գիտեր։ Իրաւ չեմ գիտեր ինչ եղաւ, բայց ինքը մօտաւոր 150, 160 հազար դոլար է, որուն դուն կրնաս, եթէ ունիս, եթէ ունիս, շատ ուրախութեամբ կրնաս բոլորը վճարել։ Եւ եթէ, այսինքն, ամէն գումարը, բոլոր գումարը չունիս, կը վճարես շատ պզտիկ, կարծեմ 30-ի չափ, որ արդէն քառորդէն ա պակաս բան մըն է։ 30, 35 հազար կը վճարես, մնացածը իրենք քու տեղդ կը վճարեն, այսինքն sponsorship-ի ձեւով, եւ ետքը կամաց կամաց իրենց քու ամէն ամիս իրենց ետ կը վերադարձնես, որ կարծեմ ամենադիւրին եւ ամենա, այսինքն, լաւ, պարտքը երկար կը տեւէ, քանի տարի կը տեւէ գոցելը։ 4 տարի կը տեւէ, 4։ Այնպէս մը չէ, որ լման կեանքը ինքը պիտի վճարէ ատիկա։ Չէ, չէ, լման կեանքը չենք, մէկը չէր մտնար ատոր մէջ։ Այսինքն տուն գնելու բանի մէջ չէ ասիկա։ 20, 30 տարի թոռնիկդ դեռ պիտի գոցէ տունիդ մասնավճարները։ Այսինքն, հիմա արագ, ասենք, արագ ձեւով եթէ պիտի ըսեմ, որովհետեւ նստած հաշիւները ըրած, բան ըրած ենք մենք, կրնայ ըլլալ աս ամենալաւ investment-ներէն մէկ հատն է, որ ամենաարագ ձեւով դուն ետ ատ դրած գումարը կը հանես եւ դուն ցկեանս կապտեն եղար։ So, դրամային բանով, նիւթականն ալ ասէ, ուրեմն ինքը ամենակարեւորը ամսուն 8-էն առաջ դիմեն։ Դիմեն։ Բայց 8-էն յետոյ չսպասեն ատ երկու շաբաթը, որ դաս ընեն եւ սորվին պատրաստեն, շատ, շատ ուշ պիտի ըլլայ, չեն հասնիր, այսինքն, փորձառութենէ կը խօսինք, պէտք է այսօրուընէ կամ ով որ որոշեց որ պիտի դիմէ, կը դիմէ, application-ը դիմած օրը, հաջորդ օրը թող նստի, դաս ընէ, բան ընէ։ Website-ին վրայ դրուած է ինչ են դասերը, քննութիւնները, ամէն, ամէն ինչ կայ, ամէն ինչ կայ։ Օրինակ, physics-ը, math-ը նոյնիսկ դրած են 12-րդ դասարանի որ մէկ, ամէն, ամէնը դրուած է, աս ամէնուն վրան, վստահ մենք հոս ենք, այսինքն մէկուն մենակ պիտի չձգենք։ Մնաց որ դուք այլեւս իբրեւ փորձառու երկու օդաչուներ, դուն եւ Յակոբը, ես եւ Յակոբը, ով որ հետաքրքրուած է, վստահ մեր հետը թող կապուի, ինչ ձեւերով որ կ'ուզեն, ինչ ձեւերով որ կ'ուզեն, ձեր միջոցով, Վանայ Ձայն թող խօսին, մեր թիւերը մենք կը փոխանցենք, կը փոխանցենք, կը խօսինք, սա այսպես մենք պատրաստ ենք բոլորին օգնելու, վստահ անձը պիտի գիտնայ, որ ինքը պիտի այդ մեծ բաժինը անձին վրան է, մենք ցուցմունքները կու տանք, մենք ամէն ինչ կը պատմենք, արդէն լման տարին, այսինքն միշտ գիտես, աջէն ձախէն մարդիկ հետաքրքրուած են, բայց հիմա առիթն է, որովհետեւ ընդհանրապես մարդիկ կ'ըսեն հետաքրքրուած եմ, կ'ուզեմ, բայց առիթ չկար։ Հիմա կայ։ Հիմա առիթն է։ Անոնք, որոնք խօսեցան ուրեմն Յարութին հետ DM-ով կամ Facebook-ով, հիմա նորէն խօսեցէք, որպէսզի ձեզի ցուցմունք տան։ Այո։ Եւ ես, այսինքն, կը հաւատամ, որ պէտք է, որ, այսինքն, անցեալ տարի կը հասկնամ, որովհետեւ աս դրութիւնները չի կար, դժուար էր, տագնապը դեռ պատերազմի մէջ էինք, օրինակ, մտահոգութիւններ կար եւ այլն։ Կը հաւատամ, որ կամաց կամաց պիտի լաւանայ վիճակը, եւ պէտք ունինք, իրաւ, այսինքն, միշտ կ'ըսենք Յակոբին հետ, որ միասին կը թռինք, իրաւ մէկը չի կայ մեզմէ, այսինքն, երկու օդաչուի պարագային, այսինքն, միակ երկու օդաչուներն ենք, ուրախ պիտի ըլլանք։ Լաւ կ'ըլլայ, որ այդ երկուն խումբի վերածուի, չէ՞։ Անշուշտ, անշուշտ, ուրախ պիտի ըլլանք, որ մեզմէ շատնանք նախ, շատնանք։ Այո, ետքը շարունակեն նաեւ ձեր գործը։ Եւ պզտիկ խմբակ մըն ալ ըլլանք, ինչու չէ։ Ասանկ, մենք ալ հայերս արդէն կը գտնենք, միանանք շատ արագ, այո։ Մենք ալ կ'ուրախանանք եւ, ասանկ, գիտես, այսօր Middle East-ը Լիբանանի ամենամեծ հաստատութիւններէն մէկն է, 5000 հոգի ենք, որուն երկուքը հայ են։ պէտք է փոխենք։ Կը հաւատամ, որ պէտք է փոխուի աս։ Կը հաւատամ, որ կրնանք աւելի ըլլալ, պէտք է աւելի ըլլանք, եւ մենք բոլորս պատրաստ ենք օգնելու անոնք, որ իրենք կ'ուզեն կոր եւ կը փափաքին կոր։ Լաւ, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Յարութը յաճախ իր վիդեոներու մէջ, եթէ social media-ի վրայ կը հետեւիք իրեն, office view կը գրէ։ Այսինքն, նկար մը կը դնէ, ընդհանրապէս, ինքը երբ որ ուր որ նստած է, ի միջոց անոնք, որոնք ճամբորդած են հետը եւ եղած են cockpit-ի մէջ, ներսը, տեսած են, որ այն ինչ որ օդաչուները կը տեսնեն, սիրելիներ, մենք չենք տեսներ։ Իրենց տեսածը մենք պիտի չտեսնենք։ Եւ եթէ առիթը ունեցաք, բախտաւոր էք, որ եթէ cockpit-ի մէջ եղաք եւ տեսաք, որովհետեւ Յարութը ամէն անգամ, որ իր office view-ն կը նկարէ, office view կը նշանակէ իմ գործատեղիս տեսարան։ Մեր գործատեղին, օրինակ համար, եթէ իմ գրասենեակէս պատուհանը բանամ, Շազեան կեդրոն, փողոցը կը տեսնեմ, չէ՞, մինչեւ առաջնորդարանը։ Յարութը, սիրելիներ, ամենագեղեցիկ վայրերը, ամենագեղեցիկ լեռները, ամենագեղեցիկ լիճերն ու գետերը կը տեսնէ եւ ամենակարեւորը, յաճախ Արարատը կը տեսնէ։ Վստահաբար։ Ուրեմն, սիրելիներ, երեւակայեցէք, որ ձեր երիտասարդները, ձեր զաւակները, եթէ կը փափաքին, ունին այդ սէրը, որպէսզի դառնան, իրենք ալ ինչու ոչ տեսնենք օր մը ուրիշ անուններ, իրենց գրասենեակի ձեւով մը լուսանկարները դրած են եւ ամենագեղեցիկ տեսարաններով ցոյց կու տան։ Մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք քեզի, որ նախ առիթը տուիր, որովհետեւ կարեւոր է, որ նաեւ բացատրենք ու տեղեկութիւններ տանք, որովհետեւ այնպիսի մասնագիտութիւն մըն է կամ ասպարէզ մըն է, որ այսպէս քիչ մը մութ է բոլորին համար, գիտես, պէտք է, որ մէկը քեզի պէս, օրինակի համար, գայ, բացատրէ, տեղեկութիւններ տայ հասկնալի ձեւով, որպէսզի ծնողներն ալ քաջալերուին։ Երբեմն մութ են ասպարէզներ կան, գիտես։ Այո, մեր ատեն ալ, այսինքն, մեզի ալ ցուցմունք տուող շատ չի կար։ Ադոր համար դուն կը փափաքիս, որ ուրիշին ըլլաս այդ։ Որչափ կրնանք դիւրացնել, պիտի դիւրացնենք եւ ըսածիս պէս, այսինքն, եթէ ամէն մարդ կ'ընէ կոր, որեւէ մէկ անձ կրնայ ընել, աչափ դժուար չէ, դրութիւնները հիմա կան, առիթէն օգտուիլ, եւ այդպէս, ես ալ, Հուրի, շնորհակալ եմ քեզի, շնորհակալ եմ Վանայ Ձայնին, հոս երկրորդ տունս է արդէն։ Եւ յուսամ կը հանդիպինք նոր նոր դէմքերով։ Նոր դէմքերով եւ նոր Ուրեմն մեզի գալ տարի կ'ըսես, Աստուած ուզէ, գալ տարի ըսելու համար բան մը չմնաց, մենք գալ տարի կ'ըսենք, մէկուկէս, մէկուկէս ամիս, մօտաւոր։ Սիրելիներ, 2025 տարի Աւելի մեծ խմբակով հոս կ'ըլլանք։ Ճիշդ, պիտի ըսեմ։ Եւ յուսով ենք, որ Յակոբը օր մը հետ Կու գայ, կու գայ, Յակոբը կու գայ։ Յակոբը կը միանայ Կու գայ, կու գայ, ինչու չէ։ Եւ եթէ երեքով ըլլայ, պիտի այս անգամ Յակոբն ալ բերենք, չէ՞։ Անշուշտ, անշուշտ։ Շատ լաւ։ Մեր զրուցակիցն էր օդաչու Յարութ Արթինեանը, սիրելիներ։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, ձայնի հաղորդավար Անթոնին, ձեզի հետ էր Հուրին։ Բարի հինգշաբթի եւ յաջողութիւն քեզի, Աստուած հետդ։ Մենք ամէն անգամ որ, մանաւանդ պատերազմի օրերուն անցեալ տարի, ամէն անգամ որ օդանաւի մէջ կ'ըլլաք, ամէն անգամ որ Middle East-ին նիւթը ըլլար, մենք Վանայ Ձայնէն մեր աղօթքները, չեմ գիտեր որքանով հասան քովդ, մենք ամէն օր աղօթեցինք, որ դուն ապահով, դուն եւ բոլոր ընկերներդ, այնպէս մը չէ որ մենք խտրականութիւն չդնենք, լիբանանցի բոլոր օդաչուներ, անոնք, որոնք գացին եկան ամենավատ պայմաններու մէջ, ամենավատ պայմաններու մէջ։ Ցտեսութիւն ըսենք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։